מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות, דף י"ז עמוד א'. לאמיר הייבן דף ט"ז עמוד ב' די לעצטע פיר שורות. ממש ביים סוף פון די שורה. אמר רב יהודה אמר רב אסי. רב יהודה רעדט בשם זיין רבי רב אסי, און ער זאגט אזוי, עובד כוכבים שקידש בזמן הזה. ווען א גוי זאל צוגיין צו א אידיש מיידל און איז זי מקדש, ער געט זי קידושין, וואלסטו געמיינט איין מינוט, א גוי, וואס האט עס מיט מיך איינגעלייגט? אויף דעם האט ער מחדש געווען, זאלסטו וויסן חוששין לקידושין, איך דארף יא חושש זיין אפשר די קידושין איז חל געווארן, ווייל שמא מעשרת השבטים היא, אפשר דאס איז איינער פון די עשרת השבטים. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. די עשרת השבטים זענען געווארן פארטריבן דורך סנחריב, ממש ביים סוף פון בית ראשון, נאכנישט געווען די חורבן, אביסל פארדעם זענען זיי שוין געווארן פארטריבן. איז אריינגעקומען אין גלות, ווי רש"י איז מסביר, האבן אסאך פון זיי געוואוינט מיט גוי'אישע מיידלעך. און פון דעם, רב אסי האט געהאלטן, ווען א גוי, דאס הייסט, ווען א אידישער מאן זאל לעבן מיט א גוי'אישע פרוי, נישט ווי מיר ווייסן, okay, די מאמע איז א גוי'טע אבער אזוי דאס קינד איז אויך א גוי, רב אסי האט געהאלטן ניין, זאלסטו וויסן אז דער טאטע איז א איד, דאס קינד איז אויכעט א איד. און אויב אזוי זאלסטו אבער וויסן, טאקע דאס איז א איד, אבער איך קוק אים אן ווי א ממזר. קומט דאך אויס אז דאס איז א ממזר. און אויב אזוי האסטו דא דורי דורות וואס קומען ארויס, וואס באמת זיי פירן זיך אויף ווי גוים, האבן נישט קיין שום שייכות נישט צו כלל ישראל, אבער דאך קען זיין איז איינער פון די חברה, און אויב איז איינער פון די חברה, האט ער א דין ווי א ישראל ממזר, און אויב אזוי געבט ער דא קידושין, איין מינוט דארפסטו אכטונג געבן, ער האט דיך מקדש געווען, דארף מען דאס מסדר זיין. און דאס איז געווען שיטת רב אסי, זאלסטו וויסן, כ'האב מורא אפשר דאס איז איינער פון די חברה, וואס דער איד, איינער פון די עשרת השבטים האט געוואוינט מיט די גוי'אישע מיידלעך, און ער געהאלטן דאס איז א אידיש קינד, אויב אזוי יעצט קומען זיי צו דיך, האבן זיי א דין פון ישראל ממזר, און פון דעם איז קידושין איז תופס, איז מוזטו אכטונג געבן אפילו ווען דו מיינסט ס'איז נאר א גוי וואס האט דיך מקדש געווען. נאר די גמרא שטעלט זיך אפ, פאר מיר בכלל זעהן איז דאס טאקע אמת, א אידישע טאטע מיט א גוי'אישע פרוי, אז די קינד איז טאקע א איד, פרעגט די גמרא איין מינוט, לאמיר בכלל פארשטיין וואס דיין חשש איז. והא כל דפריש מרובא פריש. מיר ווייסן יעדע זאך וואס איז פרוש פון א געוויסע פלאץ איז דאס מרובא פרוש. איז לאמיר ארום קוקן אויפן וועלט, איז דא רוב אידן צו רוב גוים? רוב די סארט ממזרים צו סתם רוב גוים? איז דאך רוב גוים. און מילא וואס האסטו מורא קומט דא א גוי צו, זאל איך זאגן פונקט דאס איז איינער פון די עשרת השבטים? איינער פון די אייניקלעך? איינער פון די ממזרים? וואס עפעס? מיר ווייסן דאך אז כל דפריש מרובא פריש. און אויב אזוי קען איך דאך אננעמען דאס איז א גוי. און אויב אזוי די קידושין איז גארנישט, און מילא וואס איז די דין וואס רב אסי זאגט אונז, מען דארף חושש זיין פאר די קידושין? און אויף דעם זאגט די גמרא ביסטו גערעכט טאקע, נאר מיר רעדן א פאל בדוכתא דקביעי, א פלאץ וואס מען ווייסט דארט זענען אנגעקומען די עשרת השבטים, אין אזא פלאץ האב איך טאקע א ספק ווער איז דאס, אויב אזוי האב איך שוין נישט קיין כל דפריש מרובא דפריש, ניין, ווייל אויב זאך איז קביעה איז כמחצה על מחצה דמי, אויב אזוי מוז איך יעצט אכט געבן יעדע איינער אה אפשר איז דאס איינער פון זיי, און פון דעם זאגט טאקע רב אסי זאלסטו וויסן, אויפן גאנצן וועלט סתם פלעצער האב איך אוודאי כל דפריש מרובא פריש, אבער דא וויבאלד דער פלאץ איז דאך קביע געווען, פשט איז דער פלאץ איז דאך טאקע ווי פלעצער וואס מען ווייסט איז געווען דארטן פול מיט עשרת השבטים, אויב אזוי זאלסטו וויסן כמחצה על מחצה דמי, און פון דעם דארף איך חושד זיין, אפשר דאס איינער פון די חברה, און די קידושין האט יא עפעס תופס געווען. און ער זאגט אזוי, וועלכע פלעצער זאג איך דיר, דארטן קביע דארטן געווען אסאך פון די חברה, זאגט ער אזוי, דאמר רבי אבא בר כהנא, די פסוק זאגט אונז אין מלכים, וינחם, דער מלך אשור האט פארפירט דארטן די עשרת השבטים, בחלח, ובחבור, נהר גוזן, וערי מדי. און ער איז מסביר, וואו זענען די פלעצער? זאגט ער אזוי, חלח זה חלזון, א נאמען פון א נהר, וחבור זה חדיאב, דאס איך ווייס דארט איז סיריע, איראק, יענע געגנט, נהר גוזן זה גינזק, וערי מדי זה חמדון וחברותיה, די שטאט חמדון מיט חברותיה מיט די ארומידיגע שטעט. זאגט ער זעסט מען האט זיי ארום געפירט, און די פלעצער דארטן זענען זייער בנמצא, און פאר דעם דארטן דארפסטו אכטונג געבן, באקומסט קידושין דארטן, נה, געב אכטונג זאגט רב אסי, קען זיין ס'איז א איד וואס איז געוואוינט מיט א גויטע, זעהן דאך אויס קומען דא ממזרים, און די אלע קינדער זענען אלעס אייניקלעך דארטן, אז באמת אידישע אייניקלעך, אלעס טאקע ממזרים אבער אידישע אייניקלעך, און פאר דעם זאלסטו וויסן די קידושין איז תופס, און פאר דעם האט רב אסי געזאגט, דארפסט חושש זיין אויף די קידושין. יעצט ואמרי לה איז דא אנדערע וואס זאגן די פלאץ וואס מ'האט דא געזאגט וערי מדי דאס איז נישט חמדון וחברותיה נאר דאס איז זה זי נהר וחברותיה אנדערע שטאט ס'הייסט נהר מיט די שטעטלעך ארום חברותיה מאן וואס זענען די שטעטלעך ארום דארטן אמר שמואל זאגט שמואל כרך משחה חידקי ודמקיה. פלעצער ארום דארטן, דארטן זענען געווען אסאך פון עשרת השבטים, צו דארט האט מלך אשור זיי געפירט, און פון דעם זאלסטו וויסן די פלעצער זענען זיי קבוע, און אויב אזוי כמחצה על מחצה דמי, אויב אזוי דארף איך חושד זיין, און פון דעם זאלסטו וויסן, דאס איז געווען די דין פון רב אסי, מען דארף אכטונג געבן אויף די פלעצער. יעצט רבי יוחנן איז מסכים, נאר רבי יוחנן איז נישט מסכים מיטן דין וואס רב אסי האט אונז דא געזאגט. וואס הייסט? ער זאגט אזוי, ער איז מסכים טאקע ס'דא פלעצער וואס זענען דארטן פול טאקע מיט דאס מיט ממזרים דארטן, און מען דארף אכטונג געבן אבער קידושין איז תופס. אבער זאלסט וויסן וואס דו ביסט מיר דא געקומען זאגן, פארוואס איז קידושין תופס? אה, ווייל די אידישע מענער האבן געוואוינט מיט גוי'שע פרויען. דא זאגט איין מינוט, דאס בין איך נישט מסכים. און פאר דעם זאגט רבי יוחנן זאלסטו וויסן, ואמר רבי יוחנן, וכולן לפסול. ווי רש"י איז מסביר, אז ס'קען נישט זיין אז די אידישע מענער האבן געוואוינט מיט גוי'שע פרויען, ווייל דאס וואלט נישט געמאכט קיין אידישע קינדער. מ'רעדט דא פארקערט, די אידישע פרויען האבן חתונה געהאט מיט די גוי'שע מענער, און דורך דעם וואס איז יעצט ארויסגעקומען האסטו דא קינדער, יעצט אוודאי נארמאלערהייט די קינדער וואלט נישט געווען קיין ממזרים, נאר די פראבלעם איז געווען מ'איז שוין געווארן דארטן אין גלות, מ'האט געוואוינט צווישן די גוים, דורך דעם די גאנצע דין פון עריות איז געווארן צעפאלן. און ממילא האבן זיי אויך חתונה געהאט צווישן זיך מיט די משפחה מיט עריות, און דורך דעם האסטו יעצט באקומען ממזרים דארטן. אידן זענען זיי אבער אלעס ממזרים, און פאר דעם זאלסטו וויסן וויבאלד כ'בין חושש דארטן האסטו געוואלד פון אידן מיט ממזרים, איז אפילו יעצט טאקע נאך יארן לאנג האסטו דא ממזרים נאך ממזרים וואס אלע פירן זיך אויף גויש, און באמת וואלסטו געוואלט זאגן אה קוק דאס איז א גוי, אויף דעם זאגט ער ניין ניין געב אכטונג ווייל דא קענסטו באקומען איינער וואס איז באמת א איד. ער איז טאקע א ממזר און ער פירט זיך נישט אויף געהעריג, אבער א איד איז ער, און אויב אזוי זאלסטו וויסן מוזטו אכטונג געבן פון זיין קידושין. איז פאר דעם רבי יוחנן איז זיך חולק מיטן פרט אז א גוי'שע מאמע קומט ארויס א אידיש קינד, דעם איז ער זיך חולק. נאר ער האט געהאלטן זאלסטו וויסן די זעלבע פראבלעם וועט ווייטער זיין אין די שטעט, וויבאלד ס'איז געווען דארט פול מיט די סארט חברה. אבער פארקערט, מ'האט חתונה געהאט מיט א אידישע פרוי, אבער די פראבלעם איז מיט עריות האט נישט אכטונג געבן, דאס האט צוגעפירט אז זאל זיין אסאך ממזרים, און פאר דעם זאגט ער טאקע וכולן לפסול. דערציילט רבי יהודה, כי אמריתה קמיה דשמואל, ווי רש"י איז מסביר, רב אסי איז אוועק, איז רב יהודה געגאנגען לערנען תורה ביי שמואל, האט ער איבערגעזאגט צו שמואל די מימרא וואס רב אסי האט געהאלטן, אז מען גייט צו א פלאץ וואס דארטן האבן געוואוינט עשרת השבטים, וואס דארף איך אכטונג געבן ווען דו באקומסט קידושין, קען זיין דאס איז א איד, א ישראל ממזר, פארוואס? אה, ווייל די זיידעס, זיי האבן דאך געוואוינט מיט גוי'שע פרויען. די קינדער וואס קומען ארויס דא זענען אידישע קינדער, טאקע ממזרים, אבער דאך אידישע קינדער. און פון דעם זאלסטו וויסן, האסטו באקומען קידושין, דו מיינסט פון א גוי, באמת האסטו באקומען קידושין פון א איד. און וועגן דעם דארף מען דא אכטונג געבן. אזוי האט רב יהודה דערציילט צו שמואל. און אויף דעם זאגט ער, אמר ליה, האט שמואל געזאגט צו רב יהודה, בנך הבא מן ישראלית קרוי בנך, זאלסטו וויסן איך בין זיך חולק. ווען די קינד קומט פון א אידישע מאמע, יא, ביסט גערעכט דאס קינד איז טאקע א איד, נישט חילוק ווער די טאטע איז, צו די טאטע איז א איד צו א גוי, דאס קינד איז א אידיש קינד. אבער ואין בנך הבא מן עובדת כוכבים קרוי בנך אלא בנה. אבער זאלסטו אבער וויסן, אויב די מאמע איז א גוי'טע, איז דאס קינד אויך א גוי. און פון דעם וואס רב אסי זאגט אונז דא, די מענער זיי האבן געוואוינט מיט גוי'שע פרויען, קומט אויס ישראל ממזר, איך בין זיך חולק אויף דעם, ניין. די קינד וואס קומט ארויס איז א גוי, און פאר דעם דארף מען נישט אכטונג געבן. און ווי רש"י איז מסביר, ער לערנט עס אויס פון א פסוק. די תורה זאגט אונז, ולא תתחתן בם. דו קומסט קיין ארץ ישראל, האסט דארטן די ז' עממים, וואלסט געמיינט okay ווייסטו וואס לאמיר זיך אביסל באפרענדן מיט זיי, לאמיר מאכן שידוכים דא, זאגט מיר די תורה קוק אהער, בתך לא תתן לבנו, דיין אייגענע טאכטער געב נישט פאר זיינע זין, און פארקערט אויך, ובתו, זיינע טעכטער, לא תקח לבנך, נעם עס נישט פאר דיינע זין, כי ישיא את בנך מאחרי. די שאלה איז וואס לייגט מיר די תורה דא צו כי ישיא את בנך מאחרי? אויף וועלכע פאל באציט זיך דאס? וואס באמת איז דאך דא דא צוויי פעלער, ס'איז דא בתך לא תתן לבנו, דיין טאכטער געב נישט פאר זיינע זין, און פארקערט אויך, ובתו זיינע טעכטער לא תקח לבנך זאלסט נישט נעמען פאר דיינע זין. יעצט פון אויבן אויף וואלט איך געזאגט לכאורה, די תורה זאגט מיר קוק אהער, ובתו לא תקח לבנך, נעם נישט זיינע טעכטער פאר דיינע זין. כי יסיר את בנך מאחרי, ווייל דיין זון וועט אפגליטשן פונעם וועג. די אמת איז, וואלט געווען א זייער שיינע פשט, די פראבלעם איז נאר כי יסיר איז לשון זכר. דא רעדט מען דאך דו נעמסט א גוי'שע מיידל, זי וועט קאלע מאכן דיין זון. כי יסיר, וואס הייסט? ער עט אפפארן? ער עט מאכן אפפארן? וואס הייסט? וואלט געדארפט שטיין, כי תסיר את בנך מאחרי. די גוי'שע מיידל וואס דו האסט יעצט גענומען, זי קאלע מאכן דיין זון, און דיין זון וועט אפגליטשן פונעם וועג. איז ווען די תורה שרייבט נישט אזא לשון, די תורה שרייבט מיר נישט כי תסיר בלשון נקבה, די תורה שרייבט מיר כי יסיר בלשון זכר, קען עס נישט באציען אויפן בתו. אלא מאי מוז דאס זיין אויפן פריערדיגע פאל. די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, בתך לא תתן לבנו, נעם נישט דיין טאכטער און געב עס פאר א גוי'שע זון, כי יסיר ווייל דער גוי'ש קינד את בנך מאחרי. יעצט וועלכע בנך רעדט מען דא? מען רעדט דאך דא פון די טאכטער וואס האט חתונה געהאט מיט א גוי'אישע יונגל. תירוץ איז, מען רעדט דא פון אן אייניקל. דיין טאכטער די האט געהאט א קינד, און דאס רוף איך ווייטער בנך. דער גוי'שע, דער גוי'שע מאן, כי יתיר את בנך וועט קאלע מאכן דיין אייניקל. ווייל דיין אייניקל איז א איד. פארוואס? ווייל די מאמע איז א איד, איז דאס אייניקל אויכעט א איד. און פאר דעם זאגט אים שמואל זאלסטו וויסן, וואס רב אסי האט מיר געוואלט דא זאגן, אפילו ווען די גוי'אישע מאמע, זי האט למעשה געוואוינט מיט א אידישע טאטע, זאלסטו וויסן דאס קינד איז א אידיש קינד. זאגט ער ניין איך בין זיך חולק אויף דעם, איך בין נישט מסכים מיט דעם, וויבאלד זעסט דאך קלאר די תורה זאגט מיר כי יתיר בלשון זכר, מיינט עס אז בתך לא תתן לבנו, און זאלסט אבער וויסן די קינד וואס עס קומט ארויס פון דעם, הגם טאקע די טאטע איז א גוי, נאר אין אזא פאל איז כי יתיר את בנך, נאר אין אזא פאל ווערט דאס קינד אנגערופן שפעטער, די קינד וואס קומט ארויס, בנך דיין זון, ווייל דווקא דעמאלס איז דאס אידישע קינד, נאר ווען די מאמע איז א איד, ווען די מאמע איז א גוי, דעמאלס קומט נישט ארויס א אידיש קינד. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן איך בין זיך חולק מיטן דין וואס רב אסי געזאגט. נאר די גמרא פרעגט ווייטער, איך הער דעם וועג, יא, שמואל האסט א גוטע טענה, ווען די טאטע איז געווען א איד און די מאמע איז געווען א גויטע, לכאורה דאס וואלט טאקע נישט געווען קיין שום פראבלעם. נאר וואס, והא איכא בנות, למעשה מען ווייסט דאך אין די שביה זענען דאך אריינגעגאנגען פיל מיט טעכטער אויכעט, און די גוים האבן חתונה געהאט מיט זי, און באמת האסטו דאך דא אידישע מאמעס וואס האבן געוואוינט מיט גויש, און אויב אזוי האסטו דא אידישע קינדער וואס קומען ארויס, און אויב אזוי אין הכי נמי, איין וועג איז נישט די פראבלעם אבער די אנדערע וועג האסטו אויכעט. האסט פונקט אזוי אז מאמעס האבן חתונה געהאט מיט גוי'שע מענער. און אויב אזוי לכאו' האסטו ווייטער ממזרים וואס דרייען זיך דא. האסטו אידישע קינדער וואס דרייען זיך דא. און אויב אזוי ווייטער דארף איך אכטונג געבן פון די קידושין. והאמר רבינא, רבינא האט דאך געזאגט אז בן בתך הבא מן עובד מן עובד כוכבים קרוי בנך. ווי מען האט דאך יעצט אויסגעלערנט טאקע, און רבינא זאגט עס אויכעט, אז אויב די מאמע איז א אידישע מאמע, דאס קינד וואס קומט אויס איז א אידיש קינד. און אויב אזוי אויך פיין. שמואל דו ביסט דאך חולק אויף איין פרט, אבער למעשה די פראבלעם איז דאך ווייטער דא, אויב אזוי די הלכה וואלט דאך געדארפט זיין ריכטיג. און אויף דעם זאגט ער ניין, גמירא דבנתא דההוא דרא, איצטריה איצטרי. אונז האבן שוין א מסורה זאלסטו וויסן, די אלע פרויען, זיי האבן נישט געקענט האבן קיין קינדער. אדער פשוט זייער רחם איז קאלע געווארן דורך דעם לאנגן גלות, דורך לאנגע וועגן וואס זענען געגאנגען, דורך דעם האבן זיי נישט געקענט האבן קיין קינדער, אדער זיי האבן זיך אליינס קאלע געמאכט זיי זאלן נישט קענען האבן קיין קינדער, חס ושלום נישט האבן קיין קינדער פון גוי'אישע מענער. איז וועגן דעם ווייסט מען זאלסטו וויסן, דער וועג איז נישט קיין שום פראבלעם, ס'איז נישט דא קיין אידישע פרוי וואס האט געהאט א קינד פון א גוי. וואס איז די פראבלעם? אז די אידישע מאן האט חתונה געהאט מיט א גוי'טע? זאגט שמואל איין מינוט, איך האב נישט דעם פראבלעם, איך האלט די קינד וואס קומט ארויס איז א גוי'ש קינד, אויב אזוי גייט ער דא געבן קידושין, אה האסטו באקומען קידושין א גוי, אויב אזוי איז דאס גארנישט, און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. איכא דאמרי איז דא אנדערע זאגן, דו ווייסט פארוואס נישט דא קיין פראבלעם? זאלסטו וויסן כי אמריתיה קמיה דשמואל, ווייטער, די מעשה איז געגאנגען אביסל אנדערש, אז רב יהודה האט עס געזאגט צו שמואל די גאנצע הלכה וואס רב אסי געהאלטן, און אמר ליה, האט שמואל געזאגט זאלסטו וויסן, אפילו וואלט איך אפשר מסכים געווען אז די קינדער וואס קומען ארויס פון א אידישער טאטע צו א גוי'אישע מאמע זענען אפשר אידן, אבער זאלסטו וויסן, לא זזו משם עד שעשאום עובדי כוכבים גמורים, די חכמים פון יענע צייטן האבן געמאכט א הוראת שעה, זאלסטו וויסן אז די אלע קינדער וואס קומען ארויס, זענען אלעס גוי'אישע קינדער, שנאמר בהשם בגדו כי בנים זרים ילדו, און פון דעם זאלסטו וויסן, די אלע קינדער וואס זענען ארויסגעקומען פון דארטן, זענען דאס אלע גוי'אישע קינדער, אפילו אפשר וואלסטו געוואלט זאגן די טאטע איז א איד, נע, זאלסטו וויסן, ס'איז אלעס גוי'אישע קינדער, מ'האט גוזר געווען, און פון דעם זאלסטו וויסן, אפילו באמת קען זיין, לאמיר זאגן, די שבעה איז יא געווען, און לאמיר זאגן אפילו די מאמע האט עפעס געטון מיט א גוי'אישע מאן, זאלסטו וויסן, ס'מאכט נישט אויס, די אלע קינדער האט מען געמאכט צו גוים, איז געווען א שפעציעלע הוראת שעה, וואס מ'דארף אביסל פארשטיין ווי דאס ארבעט, אבער דאס האבן זיי געטון, פון דעם קוקט מען דאס אלעס אן ווי גוים, און פון דעם זאגט שמואל זאלסטו וויסן, איך האב נישט מורא פון דעם פראבלעם, און אפילו דו גייסט צו א פלאץ וואס האבן זיי דארטן געוואוינט, זאלסטו וויסן די קידושין איז גארנישט, און מען האט נישט וואס מורא צו האבן. די גמרא דערציילט, יתיב רב יוסף אחורי דרב כהנא, רב יוסף איז געזעסן פון אונטער רב כהנא, ויתיב רב כהנא קמיה דרב יהודה, און רב כהנא איז געזעסן, דאס הייסט, רב יהודה כאילו האט געגעבן דעם שיעור, האט פארגעזאגט, ויתיב וקאמר, און רב יהודה האט געזאגט אזא מימרא. אונז האבן דאך גערעדט פון די שטאט תרמוד, וואס מ'האט גערעדט דארטן איז פול מיט ממזרים, מ'האט גערעדט דארטן פאר די עבדי שלמה זענען געווען דארטן, צו די מיליטער וואס איז אריין געקומען דארטן, אונז האבן גערעדט אויפן פריערדיגע עמוד. האט ער געזאגט זאלסטו וויסן, עתידין ישראל דעבדי יומא טבא כי חרבה תרמוד, מ'גייט מאכן א מורא'דיגע שמחה, מ'גייט מאכן עפעס א יום טוב, די טאג וואס די שטאט תרמוד וועט קאלע ווערן. ס'מאכט אזא פראבלעם צווישן כלל ישראל, פיל מיט ממזרים דרייען זיך דארטן, ס'פארט אריין צו כלל ישראל, ס'קומט ארויס א חורבן, איז ווען די שטאט וועט קאלע ווערן, וועט מער נישט האבן דעם פראבלעם, עתידין ישראל דעבדי יומא טבא. פרעגט די גמרא איין מינוט והא חרוב, למעשה מ'זעט דאך די שטאט איז חרוב, זאגט ער ניין ההיא תמיד הוה, ס'איז א אנדערע שטאט תמיד, נישט תרמוד, תמיד, ענליכע נאמען. רב אשי אמר היינו תרמוד, ניין ניין ניין, דאס איז טאקע תרמוד. זאלסטו וויסן היינו טעמא היינו טעמא ס'איז די זעלבע זאך די נאמען ס'איז די זעלבע שטאט און אויף יענע שטאט גייט מען מאכן א יום טוב. האסטו מיר געפרעגט איין מינוט איז דאס נאכנישט קאליע געווארן? אויף דעם זאג איך דיר ניין אכפילה הוא דמיכפל די שטאט פארמערט זיך אייביג אפילו חרוב מהאי גיסא ס'איז קאליע געווארן פון איין זייט אותיב מהאי גיסא האט זיך עס אויפגעשטעלט פון די אנדערע זייט ואי חרוב מהאי גיסא אותיב מהאי גיסא דאס הייסט יא ביסט גערעכט טאקע ס'איז חרוב געווארן אבער נישט די גאנצע איז חרוב געווארן וואס אייביג איז געשען איז האלב חרוב געווארן, זיך די אנדערע זייט אויפגעבויט, יענע זייט קאליע געווארן, זיך די אנדערע זייט אויפגעבויט, און פאר דעם די שטאט באשטייט נאך, און די פראבלעם פון די ממזרים האט מען נאך, און ווען מען טאקע פטור ווערן דערפון, דעמאלטס וועט מען מאכן א יומא טבא. דערציילט די גמרא, יתיב רב המנונא קמיה דעולא, רב המנונא דער תלמיד איז געזעסן פאר זיין רבי'ן עולא, וקא הוה בשמעתא, און למעשה, רב המנונא האלט אין איין פרעגן קשיות צו עולא, דאס הייסט עולא געבט דעם שיעור, אבער ער פרעגט אריין, ער פרעגט, און ער איז נתפעל געווארן, ער פרעגט גוט, מיט א קלארקייט, מיט א שארפקייט. אמר, האט עולא זיך אנגערופן מיט א מורא'דיגע, מיט א מורא'דיגע הערכה, און ער זאגט אים, מאי גברא, מאי גברא, wow, וואס פאר א מענטש, וואס פאר א מענטש, אדער מאי גבירא, וואס פאר כח ער האט, wow, קוק, א מורא'דיגע קלוגע מענטש דער רב המנונא. אבער צוגעלייגט, אי לאו דהר פניה מתיא, ווען נישט אז ער קומט פון די שטאט הר פניה. דאס הייסט די שטאט הר פניה דארטן, מענטשן וואס קומען פון דארט זענען נישט קיין מיוחסים, איז א שאד, ער איז אזא כח, ער האט אזא קלארקייט, אבער קוק, קיין מיוחס איז ער נישט, כ'ווייס נישט פון וואו ער קומט, כ'ווייס נישט פונקטליך וואס זיין background איז, ס'איז א שאד אז דאס פעלט אים. איז אכסיף. למעשה רב המנונא האט זיך זייער פארשעמט פון דעם. איז דער עולא האט געכאפט איין מינוט זיין תלמיד האט זיך מורא'דיג פארשעמט, אמר ליה האט אים געזאגט, כסף גלגליתא להיכן יתבת? ווי צאלסטו דיינע שטייערן? כאילו צו ווי באלאנגסטו? אמר ליה האט אים געזאגט אה לפום נהרא, איך צאל צו לפום נהרא, נישט צו די שטאט וואס דו האסט געזאגט, נישט הר פניה. אמר ליה האט אים געזאגט אה אם כן מפום נהרא את, אויב אזוי דו האסט נישט קיין שייכות צו הר פניה, ניין, אז דו צאלסט דיין tax דארטן, דאס הייסט טאקע דו קומסט פון דארטן, און פאר דעם זאלסטו וויסן אה דו ביסט א מיוחס, ס'איז אלעס פיין און וואויל. די מפרשים האבן עטליכע וועגן דאס מסביר צו זיין, אבער אפשר איין הסבר גייט פאר זיין סארט אופן. אז ער האט געזען אז ער פרעגט אזעלכע גוטע שאלות, האט ער מורא'דיג שטארק, האט אים געלויבט אויף דעם, wow וואס פאר כח האט ער. למעשה האט ער געמיינט אז ער קומט פון שטאט הר פניה, וואס מענטשן דארט זענען נישט קיין מיוחסים, האט ער געזאגט א שאד, קוק, ליידער דו קומסט פון אזא סארט פלאץ. אבער למעשה נאכדעם וואס ער האט געזען אז ער האט זיך פארשעמט, האט ער פארשטאנען איין מינוט, דער מענטש קומט נישט פון הר פניה, הר פניה האב איך מורא דארטן, ס'איז אלעס מענטשן קאליקעס, מענטשן וואס זענען ממזרים, מיר ווייסן דאך א ממזר האט נישט קיין בושה, ער שעמט זיך פון גארנישט. אז איך זע ער ווערט יא פארשעמט דער רב המנונא, האט עולא פארשטאנען ניין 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 ניין, דער מענטש קומט נישט פון דארטן, וואס איז באמת זיין מקור? האט מען געפרעגט פון ווי קומסטו, ווי צאלסטו שטייערן, ווי באלאנגסטו, ווייל איך זע פון דיינע מידות, דו דו קומסט נישט פון אזא מיאוס'ער פלאץ. און אויף דעם האט ער געזאגט יא זאלסטו וויסן, איך קום טאקע פון א צווייטער פלאץ. אמר ליה מפום נהרא. האט מען געזאגט אה יעצט פארשטיי איך דיינע הערליכע מידות, דיין בושה, דאס ווייזט אויף דיך דו ביסט א מיוחס און פאר דעם זאלסטו וויסן אז דו קומסט טאקע, דו קענסט וויסן, יעדער זאל וויסן אז דו קומט פון פום נהרא. אנדערע ווילן מסביר זיין אויף א צווייטן אופן, אז נאכדעם וואס עולא האט אים אזוי געגעבן אזא שיינע שבח, האט ער מורא געהאט אז מענטשן וועלן זיך כאפן אויף אים, אה קוק wow דאס איז זיכער א מיוחס, אז ער באקומט אזא קאמפלימענט פון עולא, מוז זיין דאס איז א חשוב'ער מענטש, א ערליכער מענטש, און גלייך מענטשן שוין קלאר מאכן אה דאס איז זיכער א חשוב'ער, פון א שיינע משפחה מיט אלעס מיט צולייגן. האט עולא נאר געוואלט מאכן זיכער אז ער זאל עס וויסן, יא, טאקע גדול בתורה איז ער מיט א קלארקייט, אבער דאך ווייסט מען זיין background איז נישט די שענסטע. אבער געזען אז ער שעמט זיך, האט אים געפרעגט איין מינוט, לאמיר הערן, וואס איז דיין מעשה, ווי קומסטו באמת? האט אים געזאגט, אה, איך קום פון די יענע שטאט, איך קום פון פום נהרא. האט אים געזאגט, אה, דו קומסט טאקע פון דארטן, פיין, I'm sorry, איך האב נישט געמיינט, איך האב נאר געוואלט מאכן זיכער אז מענטשן זאלן זיך נישט איינרעדן, אבער דו קומסט טאקע פון דארטן ווייל דו צאלסט טאקע דיין שטייערן דארטן, אויב זאלסטו וויסן אם כן מפום נהרא, און פון דעם זאלסטו וויסן האסט נישט וואס צו שעמען, ס'איז אלעס פיין און וואויל. האט די גמרא פרעגט, מאי הר פניה, די שטאט הר פניה, מ'האט געזאגט ס'איז אסאך קאליקעס, ממזרים, וואס איז די מעשה מיט יענע שטאט? אמר רב זירא, זאגט רב זירא, הר שהכל פונים בו, דאס איז א פלאץ וואס אלע מענטשן וואס קען נישט טרעפן קיין שידוכים, קומען פון שוואכע משפחות, נישט קיין מיוחסים, גייען דארטן, מ'האפט דארט אז מ'טרעפן דעם שידוך. מתניתא תנא, די ברייתא האבן געלערנט, כל שאין מכיר משפחתו ושבטו, איינער קען נישט זיין משפחה קען נישט זיין שבט, פיין נפנה לשם איז געגאנגען דארטן, האפט צו טרעפן פון דארטן א שידוך. אמר רבא זאגט רבא, והוא עמיקא משאול, דער גאנצער פלאץ דארט נאך ערגער ווי די גאנצע גיהנום, פארוואס שנאמר מיד שאול אפדעם, ממוות אגאלם. דער אייבערשטער זאגט דאך ווען ס'קומט צו גיהנום, יא, א מענטש האט געטון עוולות, געטון עבירות, פיין, ס'קומט זיך דיר א שטראף, אבער ס'איז דא א צייט וואס דו האסט געענדיגט מיט דיין מיט דיין process, מען גייט מיך ארויס פון דארט פון גיהנום. אבער זאלסטו וויסן דער מענטש וואס האט א פראבלעם מיט זיין משפחה, די מיוחסים, דאס לויפט דיך נאך ווייטער פאר דורות דורות, יא דו ביסט נישט okay, דיינע קינדער זענען נישט okay, so דער פראבלעם איז ערגער ווי די גיהנום אליינס. פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ס'איז ערגער ווי גיהנום, ווייל ואילו פסול דידהו, זיין אייגענע, דאס הייסט די מענטשן דארטן פון בני הפניה, וואס דארטן, מ'ווייסט נישט זייער יחוס, לית להו תקנתא, דארטן איז בכלל נישט דא קיין גארנישט, דער יחוס האסטו נישט, נישט דו נישט דיינע קינדער, ס'גייט ווייטער פאר דורי דורות. די גמרא זאגט נאר, פסולי דהפניה משום פסולי דמישון, אז ווי איז עס אלעס אנגעקומען צו הפניה, זאגט ווייל עס האט זיך אנגעהויבן דארטן אין מישון, עס איז געקומען פון מישון איז געווען אזא spillover אריין צו די שטאט צו הפניה, און פסולי דמישון משום פסולי דתרמית, וואס מען ווייסט נאך תרמית איז געווען דארטן עבדי שלמה, אפשר די אנדערע מעשה דארט וואס איז געשען מיט די מיליטער, איך מיין באמת איז עס געווען אזא spillover, עס האט זיך אנגעהויבן מיט תרמית, פון תרמית געגאנגען צו מישון, פון מישון האבן זיך שפעטער אלע באזעצט אין הפניה. פסולי דתרמית משום עבדי דשלמה, אזוי ווי מ'האט יעצט אויסגעשמועסט, והיינו דאמרי אינשי, אזוי ווי מענטשן פלעגן טאקע ארומרעדן, קאווע רבה וקאווע זוטא, כאילו די אלע שמוץ וואס איז דא צווישן די אלע משפחות, יעדע סארט פסול, וואס זאל נאר זיין, מגנדא ואזיל לשאול, כאילו ס'ראולט זיך פון איין פלאץ צום צווייטן, דאס הייסט פון גיהנום גייט עס אריין, ס'הייבט זיך אן ביי די גיהנום דארטן, משאול לתרמית, מתרמית למישון, וממישון להפניה, בקיצור דאס פארט אלעס, און באמת איז די מדריגה זעסטו די שאול דאס איז נאך די שוואכסטע פראבלעם, ווייל פון דארטן קומט מען ארויס פון גיהנום, נאך שפעטער די אלע סארט מיוחסים וואס קיינער קען זיך נישט ארויסדרייען פון דעם, זאלסטו וויסן, פון דארטן גייט עס לתרמית, פון תרמית למישון, מישון להפניה. און מיט דעם האבן מיר געענדיגט די ערשטע פרק פון די מסכתא, הדרן עלך חמש עשרה נשים.